Ado zikir jahri, ado zikir siri, ado zikir mansuri, ado zikir qalbi. Jadi, dengan adonyo bagi zikir ko, di sikolah kito mangaji, tahu kito dek Tuhan. Kalau naluri kito diberi hidayah oleh Allah, dengan adonyo ampek bagi zikir ko, iko tandonyo Allah Ta'ala tu ndak bajarak jo awak. Puji dan syukur kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang mano Allah telah menitipkan iman dan Islam kapado kito, sahinggo kito paliaro iman, kito paliaro Islam, dan maminta kito kapado Allah. Mudah-mudahan iman nan dipaliharo dan Islam, iyo batua-batua jo awak sampai akhir hayat. Kalau jo iman kito pulang kapado Allah, insya Allah, mati awak mati Islam. Tapi kalau ndak jo iman, batal syahadat, batal sumbayang, batal Islam, berarti tangga iman ka mati. Kalau tangga iman ka mati, mati awak mati jahiliah. Nan mati jahiliah ko mati apo? Mati indak batuhan. Kalau mati indak batuhan, wajib kekal di dalam narako. Ndak bangkik-bangkik. Ndak ado batehnyo. Ndak ado batehnyo. Indak bangkik-bangkik. Kok lai mati Islam awak, kironyo ado takadia masuak narako, ado juo jatah nanti, insya Allah, ka masuak sarugo. Tapi kalau Islam bana nan abih ka mati, tu ndak bangkik-bangkik tu lai dari narako salamo-lamonyo. Itu mangko awak iman nan ado di dado, ko lah sangaik sayang Allah ka dakek awak. Lah sayang bana. Padahal bara banyaknyo makhluk nan dibuek dek Allah, indak saluruahnyo nan Allah titipkan iman. Indak saluruahnyo. Bara banyaknyo. Bararti, urang nan dititipkan dek Allah ko iman, tu lah tarmasuak manusia pilihan. Dipiliah dek Allah, bahwasonyo manusia ko indak rela Allah manjadi kayu narako, sahinggo dititipkan dek Allah iman. Ko nan kito paliaro. Kemudian, salawat dan salam kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah manusia nan sangat disayangi dek Allah. Gelarnyo Habibullah, artinyo kekasih Allah. Ndak ado lai yang paling dicintai salain kekasih. Pasti. Jadi, kalau kito baco sejarah, Nabi Muhammad tu acok puaso daripado makan. Kekasih Allah, Allah nan manjadikan, Allah nan mambagi razaki kekasihnyo. Labiah acok puaso daripado makan. Puaso Nabi hari kini, nan untuak babuko beko alun tantu ado lai. Babeda kalau awak puaso. Kalau awak puaso alun tantu ari ka malam lai, ka masuak zuhur jo baru, tu tigo mok lah basiang tu. Untuak ka diabihan. Kalau Nabi puaso, alun tantu beko ado nan ka dimakan lai. Sedangkan baliau manjadi kekasih Allah. Jadi, isi nan kito ambiak, tandonyo nikmat di ateh dunia ko, iko indak sabananyo, indak sabara. Kok iyo batua-batua hak lah kekayaan nan ado di ateh dunia ko, mungkin Nabi Muhammad nan paliang kayo. Kenapa seperti itu? Karano Nabi Muhammad tu nan kekasih Allah. Kok sabana-bana iyo. Tapi baa, harta benda dunia tu, kok ingin kekal, tolong jadian manjadi harta akhirat. Caronyo baa? Wakafkan di jalan Allah. Banyak bersedekah, berimpak awak, itu harta dunia nan akan manjadi harato akhirat. Tapi dikumpuan jo banyak-banyak, ditumpuak di bank, diandokan, iko harta dunia ndak sabananyo. Jadi, Allah Ta'ala Tuhan kito, Nabi Muhammad Nabi kito, bersyukurlah kito manjadi umat Nabi. Alhamdulillah, kito banyak-banyak bersalawat kapado baliau. Mudah-mudahan kito diakunyo nanti umatnyo di ari kiamat. Amin. Allahumma amin. Kito mangaji kini berhubung sanak famili dan saudaro kito dari Sabu. Itu mungkin ado niat ka baiat sudah mangaji ko. Jadi awak taruih sajo mangaji, indak nan mambaco doh batang tarikat. Taruih mangaji. Di dalam kito beribadah, itulah banyak dikaji. Ado makam dalam sumbayang, ado ampek, ado makam mi'raj, ado makam tawajuh, ado makam tahmid, ado pulo makam munajat. Kemudian ado pulo bagi zikir, ado zikir jahri, ado zikir sirri, ado zikir mansuri, ado zikir qalbi. Jadi, dengan adonyo bagi zikir ko, di sikolah kito mangaji tahu kito dek Tuhan. Kalau naluri kito diberi hidayah oleh Allah, dengan adonyo ampek bagi zikir ko, iko tandonyo Allah Ta'ala tu ndak bajarak jo awak. Yang partamo, zikir jahri, kalimahnyo la ilaha illallah. Arti jahri ko bajaleh-jaleh. Kok lambeknyo mambaco, kok dareh, itu tasarah. Sabab namo zikirnyo jahri. Kok manggarik ka sabatang tubuahnyo, kok iyo bana kuaik enggaknyo, dareh suaronyo, tasarah. Nyo zikir, zikir jahri. Yo untuak bajaleh-jaleh. Ado lo urang ko zikir jahri ko lambek, mangko ka tarasonyo jo Allah. Ado lo urang zikir jahri ko, iyo bana dihabanan kalimah tu, mangko taraso dakek e jo Allah. Terserah. Kalau banamo zikir jahri. Ah, kalimahnyo la ilaha illallah. Tu zikir jahri. Nan zikir jahri kalimah la ilaha illallah, iko ndak buliah tacampak di bumi ko doh. Kalau nyo naiak ka langik dimakan dek buruang. Kalau tacampak ka dalam tanah, dimakan dek caciang. Kalau malewa ilia mudiak, dikamehkan dek jin, setan, dan iblis. Nan untuak awak nan manonyo? Ndak ado doh. Berarti rugi awak. Di sikolah mangko ado kajinyo, dima latak lapas kalimah tu di dalam tubuah awak. Kana gunonyo, a nan ditembaknyo, harus tahu awak selaku umat Islam, namo zikirnyo zikir jahri. La ilaha illallah. Tidak ada Tuhan selain Allah. Tu urang mubtadi. Kalau dek mutawasit, indak nan disambah dengan sabananyo, melainkan Allah. Tapi kalau dek muntahi, indak maujud tubuah nan kasa, indak pulo tubuah nan aluih. Baa indaknyo hidup, indak ado baalemu, indak ado bakudarat, indak ado bairadat, indak ado mandanga, indak ado maliek, indak ado bakato, indak ado bapangana, malainkan dengan Allah samato-mato. Itu isi la ilaha illallah. Baa caro dek awak mambawo, tasarah. Tapi lai jaleh dima duduak dan duruaknyo, itu la ilaha illallah. Kemudian zikir sirri. Zikirnyo Allah, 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 Allah. Namonyo zikir sirri, tapi bisa dijaharkan. Sirri itu baso Arab, nan baso awaknyo rahasio. Nan rahasio kito adolah Allah. Wallahu sirri wa ana sirruhu. Allah itu rahasio aku, aku ini rahasionyo Allah. Jadi, nan awak ko rahasio Allah, nan Allah tu rahasio awak. Ma nan rahasio? Allah. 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 Kito jan mancaliak nan lain. Hanyo tanyo sajo diri awak. Ka diri adoan. Allah. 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 Nyo samo takah mato panciang. Lai babao kalua, tapi bacakuak ka dalam baliak. Allah. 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 Mato panciang. Allah. Ndak buliah lapeh kalua. Allah. Jadi, mancari Allah ko ndak jauah-jauah. Lah tahu awak dek diri awak, lah tahu awak dek Allah. Diri tu baso awak, kalau bahaso Arab, nafas. Bahaso Arab, nafas. Lai lah panuah napas ko jo Allah. Lah tahu kito itu. Hanyo ndak bisa ditunjuakan mano nan Tuhan dah. Kapia awak deh. Kada diri. Nan diri ko baso awak. Nan baso Arab, nafas. Awak lai barnapas. Kama? Kalua ka dalam. Ka dalam manga awak namuah e? Banapas. Kalua? Banapas lo. Ka dalam? Napas awak nan kalua ka dalam tu. Lai tahu awak? Lai? Atau nan diri? Isilah tu dengan kalimah. Lai bisa awak bajarak jo napas awak ko? Ha? Sia urang nan bajarak jo napas, eh? Tunjuak tangan. Ibalikan ka panah. Yo, kalau lah bajarak jo napas, eh, barati mati. Dibalikan ka panah. Tapi awak talok awak sakampuang, ndak banyak-banyak dah. Nyo punyo bako mah. Berarti bako tu mah baliak ka salabiahan dah. Lah, awak jo napas awak lai bapisah awak? Kan indak? Ah. Kok lai tahu awak dek napas awak tu, barati awak tahu diri awak. Kalau tahu dek diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabb. Siapa kenal akan napasnya, dirinya, berarti ia kenal akan, ah, mangano ni pajauah Allah. Jadian jo lah napas ka ateh ka bawah tu, isi dengan zikir siri tu. Mangano ka ditanyoan dima Allah? Kok ado urang batanyo, payah mangana Allah, dima Allah ko? Itu lucu. Samo urang takah mananyo ni dima angok eh. Ndak lucu tu? Ambo iduik ambo kini, tapi ambo tahu dah dima ko lah angok ambo. Napas ambo ndak tahu ambo dah. Tu lucu tu. Masa inyo iduik dek napas inyo ndak tahu? Atakah tu lah ibaraik kalau urang batanyo Tuhan. Allah, Allah, Allah. Atau zikir siri. Kemudian zikir mansuri. Mansuri ko tidak berbeda zat dengan sifat. Zat jo sifat ndak bacarai lah. Tu nan zikir mansuri. Kalau dalam batang tarikat, tu ndak batulih zikir sinan dah. Cubolah caliak batang tarikat ndak batulih. Pi apo zikir tu, Buya? Zikirnyo hu Allah atau Allah hu. Hu Allah atau Allah hu. Tasarahlah. Hu Allah. Hu zat Allah yang gaib. Allah itu namo daripado zat badiri di hu. Tu mangko ado kaji awak salamo-salamo ko nak. Allahu sifat hu, aku mamintak kapado hu. Barati Allah tu sifat dek hu. Yang Allah tu badiri dek hu. Yang hu ko zat Allah nan gaib. Nan Allah tu namo daripado zat. Tu nan awak kaji Tuhan yang banamo Allah, Allah yang banamo sifaik, nyawa yang banamo tubuah. Nah, jadi hu, Allah, Allah, hu. Baa caro mamasangan e? Lai angok awak kalua ka dalam? Iyo. Tibo di lua hu, tibo di dalam am. Ati caronyo. Bagi ciek surang. Sabana-bana samo je nyo. Itu kan bahaso je tu nyo. Bahaso e baa? Hu kalua, Allah ka dalam. Itu bahaso je. Sabananyo lua dalam hu Allah je nyo. Sabab Allah tu badirinyo di hu. Az-zatu wa sifatu wahid. Zat dan sifat adalah satu. Kok kalua, kok ka dalam, tasarah. Nyo maliputi sagalo alam, Allah nyo tu. Mamanuahi sagalo rugo, Allah nyo tu. Ikolah bahaso jo ko. Kalua diadok niko, ka dalam diadok niko. Tu lah bahaso. Kan ado urang ko, hu kalua, Allah ka dalam. Kok ditanyo ado urang ko, hu tu sia? Nan Allah tu sia? Apa? Bararti, nan hu ko zat daripado Tuhan banamo Allah. Nan Allah tu, itu nan namo daripado zat. Urang punyo namo jo namo, ciek je, ya. Ko si Sapit kuah. Ah, cubolah pisahan jo Sapit ko, ko. Kuah, kuah. Ko Tuangku Sidi namo kuah, bujang baru ko. Pado kami minantu ambiak lah kuah. Ah, ko Tuangku Sidi ko. Ko zat e, gala Tuangku Sidi. Ah, cubolah pisahan Tuangku Sidi jo nan Tuangku Sidi jo inyo, tu pisah, pisah lah. Dicampakan ka sinan, sia nan tacampak? Tuangku Sidi. Diegang ka muko, sia nan taegang? Tuangku Sidi. Disuruah kalua, sia nan kalua? Ah, cubo pisahan. Cubo pisahan Tuangku Sidi jo inyo. Kama nan e dibao? Jadi awak itu kaji maliputi sakali alam, sia nan maliputi? Allah Ta'ala. Mamanuhi sakali ronggo, sia nan mamanuhi? Allah Ta'ala lo. Anyo bahaso e dek angok kalua ka dalam, tu mangko dibagi. Hu kalua, Allahu ka dalam. Nah, sabananyo, lai bazikir jo ka makaendan jo lah. Kok kalua we, kok ka dalam, ndak jadi masalah. Lah, ah, samo jo kaduo-duo. Ko Sapit bujang lo. Awe ka buah pulo balema kalau lai ado. Ah, ko Sidi tamanun dulu jo, apo jadi ampun lai jo. Ah. Ah, ndak bisa ko doh ko. Dipisahan ambo e. Ambo Jali Sadana. Jali Sadana jo ambo ko, ndak bisa dipisah. Ini dicampakan Jali Sadana kalua. Ditinggalnyo ambo di siko. Mamuah. Tacampak ambo kalua, pai Jali Sadana. Ah, jadi takah tu lah antaro zat dengan sifat. Tapi dek bahasonyo lai, hu Allah, hu Allah, atau Allah, hu Allah, hu Allah, hu Allahu, atau hu Allah, hu Allah. Batanyo macam tu. Angok kalua ka dalam ko bapisah apo indak? Malu pisah. Sudah ka dalam, itu je dia. Kalua, kan tak ado, ya, dong. Oh, ka dalam je dulu. Dipacangai enggak ado bini. Sudah tu kalua je lai. Padiah lo gaduah bini. Mati awak tagaduah malu. Alah, jadi antaro angok kalua jo ka dalam tu, itu je. Ado bisa. Hu Allah, hu Allah, hu. Yo Allahu e, hu ko ndak dakek Allah tu doh. Sudah buek Allah ciek, buek hu ciek lai. Indak hu nan dek Allah tu nan dipahuan doh. Itu ujuang daripado lapas Allah tu nyo. Ndak panjang e doh. Allah kan dulu hu ciek, labiah tu. Nyo hu lu ciek tagah ko. Nyo duo tu. Namo Allahu nan ado dek Allah tu dipahu doh. Mangalo dipanjangan. Yo Allah. Hu. Atau hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Namonyo zikir mansuri. Tasarah dek awak. Kok ka dibaco, kok ka indak, nan pokok jan baganti. Salagi indak baganti angok kalua ka dalam, nan kalimah tu indak ka baganti. Ah, itu. Lah. Kemudian terakhir zikir qalbi. Qalbi itu di lua, tak di dalam. Arti qalbi ko hati. Hati di lua, di dalam? Iyo, di dalam. Lah panah awak pareso? Alah, hati awak, iyo panah basobok dek awak, hati awak ko di dalam. Tu baa mangko tahu awak. Wak caliak hati urang, mano nan baoperasi, iyo nampak di dalam. Barati hati awak itu lo. Jadi, zikir qalbi ko hu. Ndak ado pakai Allah. Hu bana je. Dia. Lai taraso kito jo Allah Ta'ala, lah. Babaco, ndak ado baco, ya. Baa je. Kana dibaco je lah. Nyo zikir kalbi ko kan abih baco indak dibaco, abih sabuik indak disabuik, abih kato indak dikato, abih pandang indak dipandang, abih raso indak diraso. Baa je. Iyo nyo je. Atu zikir Allah. Dengan caro zikir takah ko lah, mangko tahu kito dek Allah, ma nyo nan Allah tu. Carilah di dalam zikir ko tadi. Itulah mancaronyo antaro kito dengan Allah. Sabab nan kito baco zikir ko kan namo Allah. Ndak ado namo nan lain-lain ge dah. Namo ayah awak jan dizikiran pulo. Ko ado namo ayah Salman, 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 Salman. Tadanga dek ko bangih ka awak. Latiah awak mangadang anak, disabuik-sabuik iyo namo awak. Nan ka dizikirkan namo Allah, ndak namo induak awak doh, ndak lo namo ayah, ndak lo namo awak. Tapi, kalau lah tibo di dalam barnamo zikir qalbi, kalau zikir qalbi ko ndak ado dibaco ge. Kalau zikir kalbi ko anok je. Kok tadanga je dek urang tu anu kalbi tu deh. Nan kalbi ko duo je nyo. Allah ciek nan tahu, tu awak nan punyo ati ciek. Duo tu je nyo. Kok tahu lo urang lain awak bazikir, tu nak zikir kalbi tu kan. Lah, zikir kalbi ko lah kok dapek nan dituntuik ka mano pai. Apo lagi kok dapek awak namonyo khalwat qalbiyah. Arti khalwat qalbiyah ko manyunyikan hati daripado makhluk, maisi hati dengan Allah. Itu. Kone. Jadi, kalau zikir kalbi ko tu nan sabana rahasio. Nan tahu baa Allah jo awak. Tahu urang lain awak bazikir, tu ndak zikir kalbi tu datang. Zikir jahri ko ndak zikir siri. Kalau zikir kalbi, urang lain ndak ado tahu dah. Nan tahu baa awak dengan Allah Ta'ala. Sabab baa, we ndak bauruh dah. We ndak basabuik dah. Indak lo baetong dah. Ako aluih main ko. Ikolah nan dituntuik, kalau kito sabagai urang tarikat yang dikatokan salatun daimatun, solat berkekalan, iko. Ndak ado tabateh wakatunyo, indak bainggo, indak bawakatu, indak baetong. Hanyo baa, salalu jo Allah. Ako zikir kalbi. Ado ni urang mangecekkan zikir kalbi ko zikir roh. Arti zikir roh ko zikir nyawa. Tapi nan jaleh, kalau ndak tahu kito dek Allah, iyo tibo awak di zikir itu. Di jauah-jauah nan mancari Allah, kananyolah diri awak. Paresolah kalua ka dalam, isilah dengan kalimah. Nan Allah tu ndak barupo, ndak batampat, indak bauruh, indak basuaro. Kembali kapado zikir kalbi dan zikir roh tadi. Ndak ado suaronyo doh. Tapi awak tahu, baso duduak dengan ujuik Allah, bagarak dengan garak Allah. La taharraka syai'un illa bi iznillah. Indak bergerak suatu jua tanpa dengan izin Allah. Manggarik jo Allah, manafas jo Allah, lai badatak jo Allah. Ai ko nan ka dipaliaro taruih. Paliaro taruih. Insya Allah, mudah-mudahan ado seorang waliullah, waliullah. Ndak talok duduak, nyo tidua. Jadi, nyo mangecek sadang tidua. Ah, keceknyo, Allah itu nggak usah dicari ke mana-mana. Allah itu di diri kamu. Kalau kamu mengetahui diri kamu, berarti kamu sudah mengetahui Allah. Jangan lari kini. Jangan ke mana-mana. Tenang sajalah kamu di dalam diri kamu dengan diri kamu. Ah, itu kecek. Gimana cek? Saya tidak ingat semua, tapi saya sekarang hanya ingat kepada yang untuk mengingatkan, yaitunya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ambo ndak ingek, hanyo ambo ingek ka dakek urang nan ambo ingek, yaitunyo Allah. Ha. Sabananyo syair, ha? Ma fi qalbi ghairul, tiada di hatiku selain Allah. Itu. Ndak ado basabuik, ndak ado baetong. Tu nan sabananyo ketingkatan dan kekuatan zikir qalbi ko tadi. Sabab we ba, ditagahan we badanyuik, nyo badanyuik nyo. Bilo indaknyo badanyuiknyo, lah pulang kapado Allah. Pulang. Indak na tahu awak dek awak, nan inyo tetap Allah. Ado. Jadi, ado zikirnyo urang manyabuik zikir qalbi, ado urang manyabuik zikir roh. Nah, itulah nan kito pakai, nan kito raso, nan kito resekan. Sadang tidua awak bisa juo. Awak kan sumayang nan bagantinyo, mangok, ndak tahu bagantinyo. Ka lalok awak, mangoknyo, jago lalok, lai panah baganti-ganti. Ah, tu mako ndak taetong zikir je. Kok bisa jo dietong, tu anu zikir. Kok namonyo? Kok zikir jari, etonglah. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Sadonyo etong. Allah, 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 Allah. Bisa dietong. Tapi kalau meliputi sakali alam, mamanuahi sakali runggo. Cubo lah etong. Kuango kalau ka masuak ko lah baetong lo. Lah bara buah jak tadi. Sajak sanjo tadi, iyo nyo. Ndak sajak pagi nah batanyo doh. Sajak sanjo tadi. Lah bara buah. Lah bara kali mangok. Lah ado lah. Ah, jadi kalau memang kito zikir qalbi, zikir roh, tu ndak ado dietong. Kalau dietong, tu alun zikir qalbi leh. Kalau taetong, alun zikir roh leh. Kalau zikir roh, zikir qalbi, nyo ndak ado baetong bagai dah. Ndak lo basabuik dah. Nan tahu ba, urang nan punyo rasio, jo rasio. Nan punyo rasio awak, nan rasio awak adalah Allah. Itu nan tahu. Lua daripado itu, ndak ado. Nan sangenek ko juo kok duduak dalam diri awak, insya Allah, jan batanyo-tanyo je lai mano Tuhan. Lucu kalau batanyo. Ha, itu dia tu. Nah, hanyo jan Allah ko dikecek makhluk. Ha, itu dia nya. Tapi kalau urang tarikat, seolah-olah inyo mangecek, "Wallahu nafsuna." Allah itu diri kami, seolah-olah, bukan sabananyo. Baa mako seperti itu? Karano dek basar Allah mangko maliek aku. Dek sama Allah mangko mandanga aku. Dek lidah Allah mangko, dek kalam Allah mangko bakato aku. Dek kudarat Allah mangko kuaso aku. Dek ayat Allah mangko ka iduik aku. Jadi, seolah-olah wallahu nafsuna, Allah tu diri aku, seolah-olah, tapi bukan sabananyo. Nyo sawaktu bayang-bayang lah tibo di dalam camin, bukan bayang-bayang tu nan camin. Nan bayang-bayang tetap bayang-bayang, nan camin tetap camin. Walaupun bayang-bayang jo camin ndak bisa dipisahan. Awak sadang bacamin tu lai nampak bayang-bayang awak. Bisa awak mamisahan bayang-bayang tu jo camin sadang bacamin tu? Cubolah, tokok camin bayang-bayang di camin tu jo. Kan iyo dah. Padahal bacamin, ko lah bacamin ko pagi tadi ko lah. Bakaco, mancaliak bantuak awak, lai ado. Lai nampak bantuak awak di dalam kaco tu. Nah, cubolah pisahan awak, bayang-bayang awak dalam kaco jo kaco tu. Lai bisa dipisahan. Tapi tolong ingek, nan bayang-bayang tu indak camin doh. Nan camin tu indak lo bayang-bayang doh. Walaupun camin jo bayang-bayang indak bisa dipisahan. Nan Allah indak diri kito doh. Nan diri kito indak pulo Allah doh. Walaupun dima diri di sinan ado Allah. Ko, tolong diapo sayo nek. Jadi sabuahnyo, kalau nampak camin, ondeh, ancak camin lai pakai iduang gai. Ancak camin bamato lo eh. Ancak lah camin ni saroman jo awak bantuak eh. Bakecek lo tu nan camin. Walaupun ndak bisa dipisahkan, tapi nyo ciek. Tapi duo. Ciek, tapi duo. Ciek tantang camin tu nampak awak. Tu kacieknyo. Tapi duo, baa duonyo. Camin tetap camin, nan bayang-bayang tetap bayang, tu ah. Ko mentang-mentang lah nyato sipaik Tuhan di awak, bakecek awak nan sipaik Tuhan. Kalau awak nan sipaik Tuhan, bararti sipaik bagi di ateh zat, bararti awak manjadi Tuhan. Kalau awak manjadi Tuhan, manjadi Firaun awak. Manjadi Firaun. Urang Firaun tu, tu. Kama ko? Firaun. Firaun. Oh, Firaun. Jadi kalau raun jo karajo awaknyo, manjadi Firaun awak. Pai kama itu? Firaun, pai raun. Tu raun jo karajo. Kalau awak harus mangaji, kalau pai raun jo manjadi, yo pai raun ko kebetulan urang lain langiah. Itu mah dibaco kama? Firaun. Sabananyo pai raun. Jadi kalau raun jo karajo, bisa awak manjadi Firaun. Ayo kecek Tuhan kalau Firaun ko, "Ana rabbukumul a'la." Saya ini Tuhan kamu yang maha tinggi. Bararti nan kanai Firaun ko apo dek ko? Kam munfasil pado zat. Di dalam ilmu tauhid, kam munfasil pado zat. Mangatokan wujud Allah ado di nan lain. Waktu lah Firaun lah manjadi Tuhan lah. Tu mustahil hukumnyo bagi Allah. Syirik kalau awak bapandirian di sinan. Maanyo, Allah, Allah, awak, awak. La yasirur rabbu abadan, walal abadu rabban. Tak mungkin jadi Tuhan manjadi hamba, hamba tak mungkin pula jadi Tuhan. Jadi, jan disabuahnyo. Lah, ikolah agak aneh dulu. Kaji awak, kok kito panjang lai bisa, pi awak ibo lo wak, ka dakek urang nan datang dari ateh. Awak ko nan di ateh ko, ka lalok siko rancana atau ka babaliak-baliak? Ayo ibo awak dek ko ka babaliak-baliak. Pi ko lai siko lalok, lai bisa. Indak, oh, awak indak di surau ko, nek, ado buya api siko lalok ado, rumah awak ado dek eh. Nan tampek talosong tadi, kan nampak surau tinggi banjuang dah. Ado rumah kuniang sudah surau tu. Itu rumah ambo tu. Ado bunyi dah bisa lalok sinan. Ambo raso kalau sabanyak, oh, tamuek deh. Lai tamuek. Nah, ambo raso ditambah agak ampek kali ko, sayo tamuek. Sabab rumah tu 20 kali 15. Jadi tamuek awak deh, nak lai, nak. Tapi oto masuak deh, sa buliah dalam doh. Tak buliah doh. Oto di lua je nyo. Alah. Nyo dek gadang beko masuak oto. Alamak. Kalau iyo babaliak-baliak, itulah agak aneh dulu kaji awak kini. Nan pokok di dalam zikir ko, iyo tembak baalamaik pandang batujuan, indak nan lain nan dikana doh, Allah nan dikana. Mudah-mudahan dengan adonyo mangaji ampek zikir ko, bisa marasoan awak baa awak dakek jo Allah Ta'ala. Sekian dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.